anepdang tebur tajung salem. Iba tebur tajung anepdang deobar nung, iba ita September asortem yimli bilema ken nokdakdaktsüner. September ita asortem ken nokdaka nenok tejak tajung reprangner aser yamaji temoatsü ngua sarasademtsü. Koika nokdakogo, sentepa lirtem ajak tenüng nung, tepela, tasoba, anogo lemsateper, iba jenjang tashi nung, asenok taküm ania arogo, happy birthday, aser Tsüngrem tenüng sanga, ni asenok nokdaka lidang dang, Tsüngrem o ka yamai azünger. Tenüngsang Ken 84 ya 5 külen, asenok ajaki September ita asortem atema, temoatsü meshija, takokba meshija, timla nung jajaba takümtem südakjang ni ta sarasademtsütsü ayongzüktsüma atar. Tenüngsang Ken 84 tukong 10. Kechiaser ne kidang anogo kaji tanga nung mi ka dang nungi tajungba. Tamajunger süki nung alidangbo, kü Tsüngrem kidang kishinüker kang nibo süna li ta, tanü September ita asortemi iba temoatsü lemsateper, aser Tsüngrem kidang kishinüker ka süna li ta asüba temoatsü nung, na kong lidir, yaritepa dang tenzüktepa dang arogo, yamaji ano maneni yaritepa, tenzüktepa aotsü asoshi, kishinüker mapa, tanela nung aser atangji nung alitsü asoshi, ajak tayongzükba agütsür, ajaki aser asenok ajaki ola tokadang, item September ita asortem asoshi, taküm arishi temoatsü meshija, takokba nung, Tsüngremer süki nung, kishinüker ka ta süna li ta asüba takümtem asoshi, moaja sarasademdi, asenok ajaki ola toka sarasademdi. Hallelujah, hallelujah. Anepdang tajung taküm tajung moatsü, iba September 4 anepdang, idaki nokdaka aliba tulu tila ajak atema September ita süa, o tetsü tepok nungi aru, iba lima nung arishia toktsü, taküm jenjang tajung toktsü, taküm wadang ajak nung takok ngua aruer, item ajak shisadangdang, kanga dang pelar tenüngsang tujuluatsü, ne kishi nüker ka ta süna li ta asüba ama, alima nung talangka jangratema liaka, Kibuba, tangar tenzüktsüsa, tangar asoshi nokdaktepa taküm ka sütettsüsa, tanela nung nai par taküm aka sodakjang moajang, aser nai merüktetdakjang. Shirnok nokdaka lir, item nüburtem, taküm arishi den, anema aliba den, taküm jenjang wadang ajak nung nai soda kümzüka yujang ni ta, taochi meshitsür, temoatsü meshitsür, arishi meshitsür, aser taküm lenmang wadang ajak nung, mapa tongshi, mi tongshi agi, parnok taküm awa panga, tekümzükba nung, jenjang agütsütepa wadang nung, nai par taküm amshiang ni ta, Tebu Techir, Tanela Temeshi tenüngsanga, moaja sarasademer ya ajak ne mulungsang. Amen. Amen. Amentsü junger, kanga dang pelar. Akümtsüba aliba temeim Senior Pastor, aser külem tenzüker tajungtem, Khrista nung temeim amangba purtem. Tamasa ni aser ozü kibongi nenok ajak dangi temeim salem abener. Tanü iba mapang tajung Tsüngremi moatsü nung, pa tenüngsanga tenzükba mapa nung inyaka aruba tatsü agi yamai lemsateper. Ni 1997 küm nungi 2005 tashi Sempettem Fellowship nung chowkidar inyaka alidang, ano mapang ser inyaka alidang chowkidar mapa repa inyaktsü asoshi asüngdang, aser aji inyaka alidang, ano 2006 küm nungi main church nung chowkidar inyaktsü asoshi arogoi maongka agüja, ya Tsüngremer sentong ta angateta, tanü tashi pai len aniba aser pai moatsüba den arogobur aküm aser sarasadem ajanga longloktsüba mapa ajak nung inyaka arua tanü iba wadang nung alizüng tonga ni aruba asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Mapa ajak tiptema inyaktsü merangdang nenok mepelatsüsa ni aser ozü kibongi inyaka lira nenoki ni aser ozü kibong nem tatok agüjang ta mepishir. Tsüngremer taochi nung tate ozü kibong iba mapa nung süti agir aser Sempettem Fellowship nung alitsü nenoki maneni sarasademjangma. Tanü tashi tenzüka aruba mapa ajak ya ni aser ozü kibongi masü saka ya ajak nenoki temeim nung shisatsü nung taküm nüngdakba ajak aser tia tensa ajak nung tanü tashi tenzüka arogo. Item ajak asoshi nenok ajak dang kanga pelar aser Tsüngrem tenüng asanger, nenok mapa tajung onoki kodanga mamatsü aser onok mulung nung teti alitsü ta iba o jagi kü o atemer. Tsüngremi arogoburtem ajak moajang. Mister Tangit, ne o tajung arogoi kanga pela agizüker, Tsüngremi ner kibong maneni moajang. Arogo tenüng nung tepelaba o kar mashidang, arogoi pa dang pelaba temaitsü, pa arogo nungi tangutsü tim shilem, aser külem tenzüker full time staff temi, pa nem sempet kar nemja kar anungji certificate den iba item tangutsü tim arua agizüktsü asoshi mepishir. Sarasademtsüdi. Kibuba taküm Tsüngrem, adianu Chuba Tangit, kinungtsü aser jalai küm 20 ta mapang sür chowkidar tenzüka arogo. Pari tenzükba mapang nung tanela nung temoatsü jenti akiyonga arogo. Ajemalua temsa tanela nung sarasadema tenzükba asoshi Oba ne tenüng asanger, iba temoatsü par semji semnurtem ya agitsü, aser kene kotak nung külemi choir nung kendena tentsü. Tsüngremi adianu Tangit, kinungtsü aser jalar kibong maneni moajang. Par mapa tajung asoshi tenüngsang agütsür. Arogoi tenüng agi temaitsü sayur saka sempet tuluba, Kibuba ano tanela niaruba, tenzükba, ajemaluba korang kotak nung angutsü onok tamang sarasademlir. Tsüngrem, arogo nungi südi agiaka tanela nung kodanga südi magitsü, tangula magi nashi Tsüngrem tenzüktsü Kibubai par kibong moajang ta sarasademer, saka nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Mister Chuba Tangit pa tenüng lir, Yaong Imsen nunger, tebu tenüng Imsenüngsang aser tetsü Meikangla aser tsürabur Jabaso lir. Temeim kinungtsü Mrs. Kümsanglila Merangkong aser tenanem jalaka moaja lir, Tushimela kibong kümogo, anakabang tajung ka ngua lir. Pai ashiba ama 1997 nung mapang süri ait, aser mapang sür küm 8 tenzüka aru. Küm 6 tenzüker tenetbuba tenzüka lidang chowkidar shim. Lingrijan ja liasü, aser iba mapang nung mapang sür kati tenzük, melentepa tenzüktsüsa aküm, anungji pa nem iba mapang sür den repa chowkidar küm 1 külemi tenzük, aser iba mapang nungji ano asenok iba tenla ki asüdang, tenla ken dedication mapang atonger, mapa tinüktsü wadang jenti dang adok. Anungji lingrijan nung lia mali mapa küm ita pungu ser anoki shinaka, kima merok mechuba, kilong merok mechuba, iba nungji senta kecha mali, Lingrijan Fellowship nung chowkidar nürepa, mali mapa tulu inyaka aru, pa mapa nung ajemaluba, Tsüngrem tenzüknaba, tila kümtepba, arukwi reprangtet nungji ano full time worker, Duncan Fellowship atema masü saka general nung, aser iba ya pai reprangtsüsa 2006 nung February 7 nung pa full time nung shimok, aser tanü agi küm 16 ita 7 ajak meyokteper mapang sür, aser fellowship nung chowkidar, full time chowkidar meyokteper küm 26 ita 7 tanü abenser. Tanüba abenser külen tasenba shiba tarata litsü, tasenbaji October ita 5 nungji join asütsü, pa aruba mapang nung, aji shibar aji tali jangja metettsü. Iba tetsüngda nung ya pa süti agiaka, pa ya ji nükadatsü, ita kidang lia. Aser tasenba shiba arudir, establishment, light switch dang aika lir, AC lir, mapa tinüksa aika lir asünungji, pai supervise mapang tatsüka tang ita ya. Tasenbaji aji asütsü, aser October 5 nungi pa tasenbaji araki süti agitsü, iba mapang nung asenoki tali tejangjaba metettsü. Mister Tangit, 2001 nung ni aruba mapang nung mapang sür naka liasü Lingrija nung. Külemi dang küm 22buba inyaker. Ni kü personal remarks observation nung, chowkidar inyaktsü kanga tatemsü. Tenüng ka agütsüdi süra, ni kanga bilemogo kümli jungba, kümli tajung. Aser pa teyari nü ya, shinga ya makia malitsü. Prayer warriors, Budhbar nung kushia senteper, tetsür senteper arur, youth combine arur, children arur, ajak arur, sati benjong mentsü nung, aser yimer program balala nung ajemalua, amangsangwa metitemi, mapang ajak nung tenzükba taküm ka lir. Aiben staff tem aonung menua tashi, computer nung mapa inyaker, nia ti tuku tashi inyaker, aser iba mapang nung kinungtsü tenati, süngu anabemu sa agütsür, amtsüka agütsür, aji office nung masü. Par kidang nungi, 19, 10 tashi amanyunga, mapang ajak nung yaritaba. Aji nia jangshiba, aser pai meyariba, meyarinaba shinga mali. Tanela kidang yarudang, kanga tejembi nü, chowkidar ta ajabaji karibo manganer saka, kanga dang angana, semchiria chowkidarba ta asüdang, mener madang pai agizüker, aser iba temoatsüji asenoki agiyong aru. Kanga dang tetemsü kinungtsü tajung ka lir. Mapang ajak nung kü tenük kuli, asenok ajak tenük kuli, gate asem pezü ka lir, gate nung teka makangar nemeter sarasademer, tenla ki, kishi ajak nung aonung shia bari, kinungtsü tenati teka makangar, longa sarasademer, ashia or nungi, aser memetetba timtem nungi, aji kümzüka aruba. Tsüngtsüng atem dang sarasademer atemer, mapang ajak nung, aji kanga dang, ajemalua dang tenzüka aruba taküm ka. Chowkidar asütsü ya kanga dang tetemsü. Akoka süküla anoba service kanga dang nüngdaker, saka arogo inyakyim ka lir asünungji. Makütsü ni südidang, asenoki lemtetaba ama pa tanü südi agir saka, kong lidir liaka, koba lokti nung shidir saka, tenzüktsübaji, Tsüngremi pa nem agütsüba sempet tajung ka lir ta aji shisemer. Pa kübok idaki fourth grade aika dang lir, pa tambu sür kanga fatherly figure ka jatener, par kidang jatener, süngwa extra par ya agütsür, fourth grade nem pai azüoka ajakji parnok ya kokai dangit, kokai dangit ta, aküm tsübua dang, ola madoki dang, o tamajung mejembir saka ajak tiptemba. Aser pa dang teprangtsü nunga temerük lir, aser merük merüka dang tenla kilong kima aser liba luri merüka linaba taküm ka lir. Par kibongi kanga dang arogo tenzüka kibong ajunga arogo kanga dang pelar. Jala Tushimela tanur sadang nungi sangrua ajak azüngbaji child nung, Sunday school nung, devotional nung, aji ni Lingrija nung la sebar liba mapang nung, aser yamaji CY tashi nung, aji kanga dang junga tenzüka arur kiogo, kinungpo tajung ngur lir. Anungji, ner kibong dang kanga dang pelar. Tenzüka aruba mapang nung, public nungi saka, külem tenzüker nungi saka, Tanela nung yirua ner kibong kar danga arogoi kija inaka lir bangla ajak tenüng nung ibaji tatok meshir, aser kechi tajung lir iba temoatsüji bener külen kotak lima dong tashi aotsü. Na officially sodia kiaka nüngdak ajak nung asenok yariteba aotsü asünungji, ano maneni ne melenshiba arur, nai junga ano ita tsüngda nung train asütsü, aser mapang ajak nung arogoi akinaba mapang nung ner kibongi kinungtsü nenati arogo yaritsü mulunga lidaktsüner ni ta tepelaba o den iba temepishibaji shisemer. Tsüngremi Mister Chuba dangi kinungtsü aser jalar kibong maneni moajang. Tamasa, iba tekülem lenitsü asoshi ni asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Tenüngsangken 150, Kibuba sangang. Nenoki Kibuba sangang, anüng ali tsüngda nung pa ain asoshi tenüngsangang. Pa tashi tulu mapa asoshi pa sangang, jangzü ola tsürang taoba kongki agi pa sangang. Tangula aliba kechi sarena agi pa sangang. Dimapur Ao Baptist Arogo, ABAM Sesquicentennial jeli sentep sentong, anogo 4th September 2022, mapang 10:30 AM, omen Tsüngrem dang sentsüwangshi, Galatia 1:5. Tanüba, iba tekülem nung atentsü asoshi yangi amangba pur kui nanga arogo nenok ajak pela agizüker. Maneni asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem tenüngsanga pa tushiba nung temoatsü ngua aotsü asoshi sarasadema atadi ta ayongzüker. Yangi music ministry ajanga tekülem aser tetushi, aser taba choir ajanga curtain raiser agiba ajanga asenok kanga dang temoatsü nguogo, ano maneni asenoki Tsüngrem tenüngsanga telok külemi ken ka tendi, ken number 36, 36, Tsüngrem dang sentsüwangshi. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem dang sentsüwangshi tulusangma, pai asen meim nung pa chiraket, pai pa taküm tenla ka agütsü nung, ajak itettsü taküm sengküm lapok, Kibuba sangma, pa olang angma, Kibuba sangma, nenok pelatebang, tebu tangi arung Yisu ajanga, pa mapang atema, pa nüng olujang, tapensa tekümtet pa züi ali, tamanger shia dang Tsüngremi nangzük, tesemba temenen nisung amangra, kidang yongji sadatok agizüker, Kibuba sangma, pa olang angma, Kibuba sangma, nenok pelatebang, tebu tangi arung Yisu ajanga, pa mapang atema, pa nüng olujang, mapa tuluba inyaka sayuko, Yisu ajanga tepelatsü tulu, ano temerükba temapa dang lir, pa angudang tesüngmangtsü asütsü, Kibuba sangma, pa olang angma, Kibuba sangma, nenok pelatebang, tebu tangi arung Yisu ajanga, pa mapang atema, pa nüng olujang. Iba tekülem nung kechisa kiawadir item ajak nungji Tsüngremer leniba aser temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, yangi Mrs. Moamongla Aier, Associate Pastor Women, tang la nem mapang agütsür. Sarasademdi. Temeshi takoksang Kibur Tsüngrem, onoki ne nüng tushir, ne nüng asanger, aser onoki na sentsüwangshidaktsür. Kechiyong na asangtsü, na tetushi, na tushitsü tetemsü lir. Tanü iba anogo ABAM sesquicentennial chilia amungba sentong nung, ne dak amangba purtem, koi naka iba tesem nung aiter. O Tsüngrem, ne temeim bilemteta, ne tenüngsangtsü arua lir. Kibubai tekülemertem ajak taküm moaja agizükang ni ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tesüiba anogotem onoki bilemtetdang, Tsüngrem ne taochia onsarasa Kibuba onok dang sayuogo ni. Ne temeim ya onsara ulura ni ta Kibuba onoki bilemteter. Kechiyong, ozü aortem, küm 150 tejaklen, tamang tia nung alidang Kibuba, nai onok tanela tenük, temulungjang tenük, nai lapoktsü. Ne tenzüker, bendang lima talang nungi Kibuba, taküm bendanga agütsür, nai tenyaba mapa tejangja angateta, ozü tamang tia nung alidang Kibuba, tesangwa ka bener arua agi yaloktsüba anogotem onoki bilemteter. O Kibuba Tsüngrem, item ajak mapatem onoki bilemtetdang, Tsüngremer taochi ya ozü aortem asoshi kangasa Kibuba tulua ni ta onoki züngshirko, aser ne nem tenüngsang agütsür. Küm 150 tejaklen, Kibuba ozü aortem nai tekümtet agütsü. Ne tekümtet osang tulu jagi Kibuba nai onok kümzük. Aser Kibuba Yisu, nai nungloktsüba ama, nai tenyaba ama, iba osang tulu agizüker külen, ne dak amangba nüburtem, ne chirtem, ozü tsüraburtemi Kibuba taküm bendanga agüja, nai nungloktsüba wadang peria apensa inyaka aruba ajanga, tanü Kibuba ozü Ao lima nung dang masü, saka ozü Naga lima ajunga nung, ne osang tajung angashitsüsa, agizüktsüsa, nai maongka agütsü. O Tsüngrem, item ajak ya Kibuba, ne mapatem lir ni ta Kibuba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Tanep Kibuba Yisu idaki, ne chirtemi item ajak bilemteta, tenüngsanga iba temeshi kidang aragi, ajemalua mener, O Tsüngrem, iba ama küm ka nung, onoka ne temoatsü aginar ni ta sarasadema lirko. O Kibuba, tanü iba anogo, iba küm, onok anema lia, arishia lia, ajurutettsüsa nai maongka agütsü nung, O Kibuba, onoki ne nem tenüngsang maneni agütsür. Kibuba Tsüngrem, ajuruba, ajangshiba, aser iba ama küm ka nung onok litetba takümji dang masü, saka Tsüngrem, onoki bilemdanga ano maneni, nai tenyaba mapa, aser nai meimba, nai aochibaji Kibuba Yisu onoki bilemdanga, taküm nung ano onok ianir külen, Kibuba Yisu tarutsü generation tem tashi nung luaki, O Kibuba ne nüngsanga, ne sentsüwangshi olaji Kibuba ano maneni tanaben bener jajatsü, ayimoktsütsü Kibuba nai onok ajak nem Kibuba tashi tasen agüjangma. Kibur taküm Tsüngrem, tanü iba ama anogo tajung ka nung, atianutem aika temang nung mokokmin timtem bener maruteti lir. Online ajanga Kibuba Yisu parnoki külemdang, nai parnok taküma moajangma. Taneptsü agütsüba anogo ka nai südakjang. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü iba sentong nung, shirnokisa Kibuba shilem agitsü lir, shilem agirtem ajak taküm nai balaka nai ajungketa amshiang. Tanela nung amshiba ajanga nütsüng nüburtem ajak temoatsü ngua külemtettsü Kibubai yariang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, kechi yimya agisa Kibuba onoki na külemdir, Tsüngrem ne tanela onok dang ya lung. Iba tenlaki ya junga nai meshitettsür hi Kibuba. Ne chirtem ajak asoshi iba ya Kibuba, iba anogo ya temoatsü tulu agizükba anogo ka asütsü. Kibuba nai onok ajak moajang. Temangshi nung timtema lirtem nema taneptsü agütsüba anogo ka südakjang. Aser Kibuba khuret bena lirtem asoshia ani sünük anguba anogo ka nai südakjang. Kima yimtong tebilemtsü ajak toktsür Kibuba onok temulungjang tekolak shisatsü ajak agi Kibuba na sentsüwangshidaktsütsü nai onok ajak meshitetjang ni ta. Tang nungi tenzüker iba sentong matem tashi Kibuba ne ka nung bendanga dang yuja. Na nungi temoatsü aser ne tatenba meshia sarasademer, Oba saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Yangi program dangi maodang nüngdak atema yamai metetdaktsür. AS01 PK 2111 Bolero, iba gari ya timtem kar atoker, aji asübagi volunteers temi tekeratiba nung ken arua repark asütsü asoshi request asüba metetdaktsür. AS01 PK 211 Bolero. Maneni asenok den temeja ken ka tentsü tapa ola tang parnok nem mapang lapoktsür. Asenoki tang Tsüngrem dang tenlaba mapang agidi, iba tenla ya agizüka meshitettsü asoshi, yangi Reverend Wati Longkumer, pa dang asüngdanger. Tanü asoshi sarasademer dang, tenlasen sarutsü, yangi kanga dang special tenla ka lir, ibaji zünga sayudi. Tasoba anogo 4th September. Tanü ya special tasoba anogo tenla ka lir asübaji rupees 1000. Tetenlar tenüng mali shibai tenlago, Tsüngremi ne taküm tali moajang. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, nai moatsüba nungi onoki na külemtsü tenzüktang, Oba. Ne chir temulungjang shisatsü tanela junga, nai merüktejang aser onok tenla, nai agizüktsüsa. Ne taochi tenük agi, ne tenarong agi, ne onok tsütsü meyipang ni ta, ne lari mepishir. Tanü anogo tulu, küm 150 ajungba, Chile benjongmong nung, taküm tajung moatsüba, ne dang telentettsüsa, rongsen agütsüba, o item ajak ya angudang, onoki kanga pelar aser ne nem tenüngsang tulu agütsür. Küm 150 jakdang, o, Oba, tesülem mepra rangwangdang, ozü tsüraburtem, tetsü tebutemi taküm rangpen tenla nung bendanga agütsü Oba, inyakba ajanga, ozü Naga nunger asoshi osang tajung, talisa, nai meimba ozü kin, Ao kin asoshi temoatsüba. O, shirnoki Oba, ozü tsüraburtemi tenla tajung agütsüogo, parnok semchir semnur tashi, ne temoatsüba nung moajang ni ta, ne lari mepishitsür Oba. Ajuda Kibuba tanü onoki nai agütsüba temoatsütem züngdang tenga aodang, O Kibuba, onok pelasüdang lir. Onok ajitsü ajemtsü peria nai agütsüogo. Onok kilembok tajung nung lidaktsür. Onok ajak nai agütsüogo. O Tsüngrem, kanga dang pelar ni Oba. Anungji onoki ne dangi tenla bena arutsü rendang, nai tongtibangsa onok temulungjang tenla agiang ni ta mepishir Oba. Kechiyong nai temulungjang tenla agider, aser iba tenlaji Oba nai akanger. Anungji Oba poisa ka saka amitsür tenlaba tuluba ta agizükba ama, onok mulungjang ne tsüngdang tagizüktettsüsa kümdakjang ni ta ne tsüngdang mepishir. Ajuda tanü Kibuba koda masüba nüburtem jenti, pei yipte nung mener, Kibuba online nung taküm tenla agütsü sarasadema mendaki, nai parnok tenla maneni nai agizükang ni Oba. Aser iba tenla bendena, onoki ne tenüng nung, Oba ne mapa tulu inyaktsü, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung meshiteta sarasademer, item ajak Kibuba nai mulungba ama süang. Amen. Asenoki maneni ano sentongji agialudi, tang mapang nung Jubilee tepela salem, tesüiba Jubilee menenpurtem, tang parnok nem iba mapang agitsü asoshi mapang lapoktsür. Tanü iba anogo tulu asoshi Tsüngrem nenung kanga dang asanger. Centenary tema lir ano 150 buba ken iba mungdang tulu. Asenok ajak asoshi Tsüngremi bener arutsüogo. Arogo nungertem aser aortem, shirnoksa iba program tulu nung atener, Tsüngremi kanga dang temoatsü agütsüogo ta asenoki pelati aser Tsüngrem tenüngsangdi. Mezüngbo tatsü agi, o tatsü agi, Ao Arogo Golden Jubilee, ibaji küm 50 Jubilee, ibaji Impur nung April ita 1 nungi 4 tashi 1926 nung iba programji tulu Impur nungji ka liasü. Iba kümji Ao Arogo 53 Baptist nütsüng, Baptist bapur, 1,973. Aser iba Jubilee nungji, 50 Jubilee atenertemji, 273 tongtibangsa. Mission mapa nung dang iba Jubilee ji ajemdaker, ABAM arogotemi Naga lima ajunga missionary lima kümdaktsütsü iba mungdang nung teinyaktsü lemtetbaji tesüngmangtsü. Tanabuba nung ano, tanabuba Jubilee, ibajibo 100 Jubilee. Aser iba Jubilee mapang nung, parnoki yangluba resolution temji, joko tali arogotem, Tsüngrem mapa nung tali inyaka aotsüba, 1972 November 8 nungi 12 tashi, Impur nung iba Jubilee akadang, Ao arogo joko 89 liasü, 53 nungi 89 kümogo. Aser Baptiba member 25000 liasü. Khristan kibong, jo iba mapang nungjibo 12036 liasü. Teinyaktsü lemtetba temja, jo Centennial Mission Fund ka lapoktsü. Tejangraba tulu agi item ajakji parnoki ernem. Aser item ajakji atalok. Aser kodang tasembuba Jubilee asenok tanü dang aru, asenoki repranga. Aor ishika, tamasa küm 150 ogo. Item jagi mapatem, tenüngsang agüja, Tsüngrem nem bendanga agüja, tangatettem nung, tebutem nung, meranga inyaka, tongtibang tiba, Tsüngrem yimli, ajak den sentongtsü atema jembiba inyakteter külen, tanübo asenok kechi lir, Jubilee anati, Tsüngrem dang sarasadema inyakba agi asenok yamai kümogo. Sesquicentennial celebration ya joko ita ka na tsüngda nung Impur nungji alitsü. ABAM 150 tongtetba ya alima ajunga pesapranga aliba mapang ka nung tongtetogo. Aser iba tia nung nenok putu mapang nung kechi ataloktsü, aser kechi atalokdaki ibaji joko nenoki anogo shia taküm nung ajanga arogo. Aser iba ma nung ABAM 151 nungi tenzüka aotsüba 200 tashi tsüngda nungji kechi inyaktsü aji joko nenok mapa. Item ajakji timi anepalua takokba nunga nitsü taruba küm 150 nungi 51 tashi aobaji 200 nung Jubilee matong tashi ashiko nung karbo idangji taküm alitsü. Anungji ibaji yimla benzüa Tsüngrem nem taküm bendanga agüja ochi shiba tanela agi pa asoshi, pa arogo asoshi, na taba anogo nung kodanga tamakok taludaktsü ni ta ibaji ajanga Jubilee Boardtem ajungshir. Tsüngremi nenok ajak moajang. Centenary amungba mapang kanga dang Tsüngremi ajungshia, nisung mulungjang nung tejangraba tulu adoka, tatalokba kar shinübaji, Impur asayidak playground nung ki tulu yanglua yangji Ao arogo ajak nungi atenshia, ki tulu yangluba jagi mesemi aser bendang lima nung ya aika tesemdanger aser o jembirtem arua iba centenary mungdangji kanga dang longsu longsua dang mungogo ni ta bilemteter. Aser ibai amungdang, nisung ajak pelatepa dang, yimbur nung amungbaji mezüng, yimbur nung mungdang tulutibaji asütsü akok. Doctor Clark o tebutsü na bilemtetba tejangja, saka Assamese sayutsüngir ka Kotola Brown pa indanga onok Aortemi mamai kechi inyaktettsü pa atema, kechi inyaktsü ta Aortemi lemteter. Tang Centennial Hall tesülen tenem tila ka lir. Iba tenemji Kotola Hill ta tenüng jadi ta lemteter. Iba Kotola Hill balaka tenüngja ayubaji kanga dang telemtetba tulu ka tajung ka ta bilemer. Taruba benjong nungbo iba Kotola Hill ji park tajung ka yanglua amshitsü ta nükji nung liasü. Iba ama benjong mung küm 100 ajungba, ka ser 25 ajungba, yamaji pai centennial küm 200 ajungba meyonga aodang, nisungi akinüba ama masü, saka Tsüngremer mulung nung, Tsüngremi mulungba ama, kanga dang aküm kata amungba, saka Tsüngrem dak amanga, pai mapang shidak nung, tsünglubo yoka ama, tanela tajung shiba yoka amungtsü, meyonga aotsü, Aor nem taochi agüjang, Naga nungertem taochi agüjang. Tang mapang nung Christian Education Ministry ajanga tamang tia nungi tesangwa ta asüba agitsü asoshi mapang lapoktsür. Khrista nung amangba purtem, asen Ao lima dangi Khrista osang tajung arur küm 150 ajungba, Tsüngrem dang sentsüwangshi omen nung ajemdaker, benjong amungtsü renemtepdang, sangro ka yamai angangi. Hai, Aoli sangertem, asen otsüla obula nunger putu, leptep tsüngtepa mangku bushiba tia nung alidang, anü ita süng aser lungdang Tsüngrem jar, par tanela item dak rongnendakser taküm lia aru. Lijaba Tsüngrem shibai alima yanglu, anüngtsüngba Tsüngrem shibai anüng nung alibatem azüker, meyutsüngba Tsüngrem shibai asü lima o bendanger, tiyar Tsüngrem shibai asenok tiatsür, item tsüngremtem dak amanga aru, asen Aorji Chungliyimti lima lung terok nungi pokteta jembia aru, iba dak alaka tanga otsü kecha maliasü. Saka kodang mi 1972 küm Doctor Clark aser kinungtsü Mary Mead nati Yisu osang tajung sangoktsü, ibaji Ao lima anü tesangwa tasen adokba liasü. Iba osang tajungji aongmedang metem, Ao lima tukong, tenem, tarok, lenden, ajaklen ayimsünga ao. Mapang tatsü tsüngda merokmi ama, Naga lima ajak tongjema ao. Otsüla obula nungeri par tongmelang tamang agi zünglung Tsüngrem toktsür iba Khrista yimsüji agizük. Iba tamang jagi Mika 9:5 aser Mika 9:70 mapang Ao lima revival tulu adok. Tsüngrem tanela agi Ao lima ajunga anokshi. Hai, Ao li watsü, wapong aser lanu asensortem, iba revival putu mangdang shiner zünger mezüngma adok, sayutsüngir jenti Ao lima ajaklen adok. Iba lima na lidaktsüba yong, pur mulungjia liti ma, küm 150 tashi Tsüngrem taochi agi Ao lima anir arogo. Asen sensotem Naga lima aser alima ajunga nung Tsüngrem aser alima wadang tenzüker jenti lirji. Tanü asenoki iba temoatsü ya ken shisadangtsü mapang masü no? Tanela nung walenirtem jenti asü limai temsünogo. Ashila par tanü iba akümli lima lasang ta nüktsü nüta lungrar. Saka Kibubar Jubilee kotak nung parnoka mungya alitsü asen akümlir tamang. Par temoatsü tanü asenoki agitsü koda. Iba Khrista yimsü arur küm 150 ajungba benjong amungtsü tanur tain ajunga renemshia yongyatepdang. Hai, Aoli sangertem, tanela nung ken akasua renemshidi arung. Iba ya Jubilee küm lir, iba ya amang nung tesangwa tsüklokba kümji lir. Anepdang züngya ozütemi Jubilee ken tenloktsür, arem narutemi ya terunem adokdakja lemlatsür, ayongnü tematsü tulung nung tsüngsangteper arung. Iba ya Jubilee lir, tesangwa chitem ama asenoki Kibuba nung pelatepdi. Amen. Asenok den Tsüngrem o Reverend I. Wati, Pastor Taba ajanga jembitsü tang pa nem mapang lapoktsür. Galatia tapu 1 tukong 5. Galatia tapu 1 tukong 5. Pa dang teti tatem maka sentsüwangshi sang. Amen. Temeim menden aser Khrista dak külem süsemba amangba purtem. Tanap yangi asenok ajak asoshi kanga dang tongtibang sentong ka nung Tsüngrem o ka lemsateptsü iba maongka angu nungji kanga dang Tsüngrem tenüngsanga pelashisha nokdaker. Tsüngremi asenok ajak moatsütsü sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok talangka menogo, saka Tsüngrem o asenok ajak asoshi kanga dang tongtibang asünungji, ano mapang tatsüka arema amentsü asoshi ibaji mepishir. Tanap asenok nem agüja liba lai Galatia tapu 1 aser tukong 5 nung azüngba amaji, Tsüngrem dang teti tatem makai sentsüwangshi agütsütsübaji, Tsüngrem chir shiadak nungi Tsüngremi yongyar, aser Tsüngremi ibaji akiner. Aser tanü asenok sentep asoshi agüja aliba omen onükbaji Tsüngrem dang sentsüwangshi ta agüja lir. Asenok ajaki metetba ama tanü ya ABAM Sesquicentenary Jubilee jeli mung sentong asenoki amunger. Aser iba ama sentong ka nung ya, Jubilee sentong ka nung Jubilee indang mejembira bangla asenok tsüra matemer aji. Anungji Jubilee dak sendakba mapatem nung Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi, Jubilee dak sendakba maparen asenoki inyakdang, asenoki ano Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi, asenok teinyaktsü tangatetba tongmolang kar ni tanap asenok den bena arua agi lemsateptsü merangtsü. Jubilee ta asüba ojang ya Ibri o Yobel ta asüba nungi meyipzükba ojang ka lir. Yobel tetezüji san tepong tezü, san tepong tezü. Iba tezüba ya, iba san tepong tezüba ya, agibur Israel nungertemi nüburtem nem alarm kar agütsütsüba, mesüra bangla warning osang kar agütsütsüba asoshi, iba san tepong tezü yasa apua ibaji amshia aru ta sür. Aser ano ibaji dang masü, saka iba tezü ya küm tenembuba, na parnok lia arur külen küm tenem ajungba mapang nung, nüburtem nem nüchiso osang sangoktsütsü asoshi, alarm ata, warning ata agütsübaji dang masü, saka küm tenem ajungba küm nüburtem nem aji nüchiso osang agütsütsü asoshi, aser sangoktsütsü asoshi, amshiba oset ka, iba oset ya liasü. Aser iba küm tenem ajungba küm dangji parnoki Jubilee ta aja, iba amung ya kanga dang metsüngareta parnoki amung. Ibri nunger yimya nung, parnoki anogo trok kanga dang meranga mapa inyak, aser anogo trok kanga dang meranga mapa inyaker külen tenet nübubajibo parnoki anisüngzüka sa amung. Aser anogo tenet nübuba anisüngzüka amungba amaji ano küm trok parnoki kanga dang meranga inyaktsü, aser parnoki züsentepa nungjagi bendena atatsü, aser yamaji küm trok meranga inyaker külen, küm tenetbubaji ano parnoki küm peyongji anisüngzüka kecha meyagi amungba küm liasü. Aser iba küm dangji Sabbath year ta parnoki tenüng aja. Aser iba kümji parnoki nisung meimchiri dang masü saka shiruru dena kecha meyagi kanga dang metsüngareta amungba laishiba nung asenoki angutsü. Levi tapu 25 nungji züngdangra bangla Jubilee indang tesayuba kanga dang jangja shia angutsü. Mapang kümzüktsü asoshi ni ibai mazünger, saka iba nungjagi ni kar agiteta asenok den ashitsü merangtsü. Levi tapu 25, tokong 8 nungi 17 nungji reprangdangra bangla, iba küm tenet dakji, trok lir tenetbuba küm, parnoki Sabbath year ta amungba iba küm tenet dakji, ano tenet agi multiply sür 7 into 7, 49 ajunger. Aser iba 49 years junger külen 50th years, tenembuba kümji parnoki Jubilee ta declare asü. Aser iba Jubilee mungji küm tenembuba nungji munga aru. Aser ibala inyak yimdakji ajemdaker külen, tanü asenok tamangba yimsüdak sendakba nung dang masü, saka lokti balala ajaki Jubilee ya mungyoka aru. Aser tanübo 50 years ajungba nungji dang masü, saka 25 years nunga ta, mesüra bangla 75 nunga ta, 125 nunga item ajak nungji asenoki Jubilee munga arur. Taküm ya asen Naga tenemi Yisu Khrista yimsü osang tajung arur külen küm 150 ajungba Jubilee lir. Iba Jubilee amungba shia, Tsüngrem dang sentsüwangshi asoshi inyakba maparen aika dang lir aser, item rongnungji tanep ni mapang tatsüka agia, Jubilee dak sendakba maparen inyakba nung Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi, Jubilee mapang asenok teinyaktsü asem indang ni dagi bena aruagi shiner. Iba teinyaktsü asem inyakba ajanga Tsüngrem sentsüwangshi peridaktsütsü asoshi asenok teinyaktsü kechi asütsü, ni ibaji kar shiner. Mezüngbuba nung, Iba Jubilee mapang ya parnoki nüchi anguba mapa inyak, aser nüchi osang parnoki sangoktsü, aser iba nüchi mapa inyakba aser nüchi osang sangoktsüba ja ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsü ta sür. Israel nunger mapang. Par mapang ya alar ayubaji kanga dang common inyakyim ka liasü. Kibongtem aika nung, kibongtem timba ka nung alar yua parnoki iba alarji amshi. Pei rongsen agi alizüker külen, yua akaba alartem asünungji, item alartemji parnok rights kecha makaji. Parnok rights ajakji shinoki ali, parnok dang yoka tokogo. Anungji parnok mapa nung jembiba kaji, alartem rights ji, par master rights ji liasü ta sa jembi aru. Anungji kiburi kechi mulunger, na parnoki inyaknüba inyaktsü kecha makokaji. Saka kiburi kechi mulunger, ibaji inyaktsübaji dang ashi, parnok asoshi. Parnoki senüba kecha asütsü makokba takümtem, kecha aser sen talang agi parnokji yoka tok. Aji saka sa, item alartemjia, Jubilee küm yabo, nang küm 50 ajungba Jubilee küm yabo, Jubilee tenüng nung, item alartemjia sala chiyoktsü asoshi ozüng agi mela, parnok nemjia nüchiso, parnok nemjia aji sala chiyokba iba freedomji agütsü ta sür. Anungji Jubilee mapang ya, alartem, talenba nungi salar nüchiso anguba mapa parnoki inyak. Kiburtem ya sala chiyokba nüchi mapaji inyak, aser alartema iba nüchi anguba parnoki ibaji ajangshi. Anungji Jubilee mapa nung iba nüchi atalokbaji ajanga alartem rongnung, iba inyakyim nungji Tsüngrem sentsüwangshia ta sür. Ano alartem chiyokbaji dang masü, saka Jubilee küm ya tepukertem, tepuk dak nungi sala chiyokba aser nüchi anguba küm, iba küm ya liasü ta sür. Aor ashirtem, mesüra bangla nisung tepsetertem, nüktabangdartem, ozüng anema inyakertem, nisung tamajung, temenen mapa tamajung inyakertem, tepuk dak poka alirtem ajak sala chiyoker, nüchi anguba küm iba Jubilee küm ya liasü. Jubilee asünungji, kobala case ka nung pa poka lidir liang, Jubilee kümjibo chiyoktsüla. Par ozüngji ibaji liasü. Anungji iba Jubilee küm ya nüchi agütsüba küm, aser tepok dak alirtem asoshia nüchi anguba küm liasü. Tsüngremi shimtetba Israel nungertem, shinga kecha talenba kübok alitsü menüngdaker, aser iba talenba kübok malitsüla ta asüba tangatetba nung, Jubilee kümbo talenba balala kübok alirtem ajak salajok. Anungji, parnok asoshi, Jubilee kümji nüchi anguba mapang liasü. Galatia tapu 5 tukong 1 nung, nüchi asoshi, Khristai asenok nüchi kümdaktsüogo, anungji akang akanga noktakang aser joko talenba alar tesayuba süngra nung tapu ta shia lir. Yisu Khristai pai pa taküm kangkidong nung bendanga agütsüba ajanga asenok nüchi kümdaktsüogo. Talenba kecha kübok joko la asenok mali. Temenen nung ya langzüktsü asoshi, iba ransom, iba talangji Yisu Khristai asenok asoshi agüja tokogo. Anungji kecha talenba kübok asenok alitsü menüngdaker, Tsüngremi asenok nem nüchi agütsü. Süra bangla adianu, ne taküm nunga talenba kar agi na alener, iba talenba alar kübok na lir asü masü? Ken shisadanga, tanü putu nung, tamanger sasa kasa, rongsen lar kümer aliba tamangertem aika asenoki angutsü. Rongsen lar kümer na lir asü? Mesüra bangla mapa lar, mapa workaholic kümer, mapaji dang ashi, tanga asoshibo Tsüngrem külemtsü, mesüra Tsüngrem wadang balala asoshibo mapang maka, ne mapa, iba mapa lar kümer na lir asü? Mesüra bangla temenen talenba, na yimya sü mapa temenen kar agi na alena yur külen, iba larji kümer na lir asü? I lar kümer, mozü lar kümer, nüktabangdar lar kümer, ibala mesükba temenen lar, aser ibala talenba balala agi na alena liasü. Item talenbatem nungi pila, nüchi ngutettsü asoshi, asenok tamangertemi Khrista den longjemtsüla. Khrista nem taküm bendanga agütsütsüla. Temelen talenba langka kidanga na alena lira bangla, iba nungi pila nüchi ngutetba ajanga, asen taküm nung Tsüngrem sentsüwangshira ta sür. Temenen talenba nungi sala chioker külen, iba talenba nungi na nüchi akümba aser iba nungjagi na salabaji ajanga, ne dak Tsüngrem sentsüwangshir, kü dak Tsüngrem sentsüwangshir. Anungji, taküm nung talen balala kübok alar tia nung masü. Saka Khristai pa taküm bendanga agütsüba ajanga asenok nem nüchi agütsür asünungji, nüchi anguba taküm ka na asüba, ni asüba ajanga asenok taküm nung Tsüngrem sentsüwangshidaktsü. Tanabuba nung, iba Jubilee küm ya ajak den yimjung yangluba küm ka iba küm ya liasü. Aser iba yimjung yangluba ajanga, aser yimjung adokdaktsüba ajanga, Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba mapang ka iba mapang ya liasü. Parnok rongnung parnoki yimjung adokdaktsü. Aser yimjung adoktsü asoshi parnoki inyakyim aika nung, inyakyim shidak inyak. Parnoki iba yimjungji yangluba otsü nung, Laishiba nungji asenoki angutsü. Alar, talenba tsüngsü nungi sala chioka, nüchi agütsüba ajanga, alar o, aser alar kibur na yongtsü nung yimjung adok. Jokola rongsen agi alir pa indang aji, kibur indangji. Aser pa indang asünungji pai koma amshiner yamaji amshitsü. Kibur dak alaka, alarji kecha pa asoshi, pa seneba sa, pa rights kecha makaba taküm. Saka iba matiya nungji liaka sa, kibur iba sala chioker nüchiso agütsü asünungji, kibur o alar na tsüngdang nung yimjung tulu adok. Ano ibaji dang masü saka tebok dak aliba aibelener. Nisung tamajung mesüra bangla temenpurtem nem tatok agüja tebok dak nungi chiokba ajanga, tebok dak alir aser yimten ozüng tsüngda yimjung temeten adok. Ano ibaji dang masü saka pei ali, Levi tapu 25 nungji sa shia lir, pei ali aser pei oset yoka toker aliba, tanaben meyipa kümtenem ajungba mapangjibo mezüng kibur nem, shirnoki ayok parnok nemji sa meyipa agütsü ta sü. Ali alir külen, kümtenem junger külen, Jubilee kümjibo shibai ayok, mezüng kibur nem tosa meyipa agütsü, oset yamaji sa meyipa agütsü. Anungji yamaji meyipa agütsüba, mezüng kibur nem meyipa agütsüba ajanga, tesendaktep tali tajungba parnok rongnung yanglu, aser iba tesendaktep tajung yangluba ajanga parnok yimjung, parnok rongnung yimjung adokdaktsü ta sü. Sentsütsür dang, sentsü mezüng dangi adokba ajanga, sentsütsür aser taputsür tsüngdanga yimjung adok. Sentsü agi tsübanger külen, jokola koda masüba tia nung aliba tamangertem aika lir. Aser yamaji sentsü agi tsübanger aliba, sentsü tulu agi tsübanger aliba nüburtem dang mezüng dangi tatok agütsüba Jubilee küm aja. Aser iba Jubilee küm parnoki ibaji tatok agütsüba ajanga, parnok taputsür o aser sentsütsür tsüngda nung yimjung tulu adok. Aser ibala mesükba item Jubilee inyakyimtem ajanga, kati ka nem tatok agütsüba, aser kao ka na yimjung nung yimjung yangluba, aser kati ka nem nüchi agütsüba, nüchi anguba, item inyakyimtemji ajanga, meimchir o Tsüngrem tsüngda yimjung adoka ta sü. Aser ibaji ajanga, meimchirtemi item maparen ajakji inyakba ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsü. Asen tetsü tebutemi küm 150 tejaklen agizükba Khristan osang tajungji yimjung osang tajung liasü. Tsüraburtemi agizükba osangji yimjung osang liasü. Iba osang dak amanger ka ama, tanü asenok amangba purtemi ya yimjung adokdaktsütsü asoshi, asenok rongnung yimjung kadaktsütsü asoshi, kati ka dang tai tatok agütsütettsüla. Na nema inyaker, na kanga dang jashioka aliba nübur parnok dang nai tatok agütsütettsüla. Aser ibaji tatok agütsü nung dang nena o nena yongtsü nung yimjung adoktsü. Tatok agütsüba makai yimjung alitsü makoktsü. Yimjung adoktsü asoshi tatok agütsütsüla. Ano yimjung adokdaktsütsü asoshi, iba Jubilee kümi asenoki asenok rongnung yimjung talubusa kadaktsütsü asoshi, kati ka dang aremzüktsüla. Pa tayago, la tayago, saka kecha masür, tajung dang adokerbo, yimjung nung dang lirbo, Tsüngrem dang mulungchirbo kecha masür, aremzükbaji asenok dang nungi adokdaktsütsüla. Aser ano yimjung adokdaktsütsü asoshi, pei takoksa aremtsüla. Ni shidakago, parnok ang tayago, parnok yang aji alia mapa tamajung aika inyakrago, aser onok ang ajemoktsütsü merangergo, saka kecha masür ta sacrifice sütetba. Jubilee küm asenoki iba mapaji inyaktera bangla, na nema inyaker. Mesüra bangla meputepi aliba nüburong nung yimjung adoktsü. Tatok magütsüra bangla, kati ka dang maremzüktetra bangla, aser pei ajungdang aji züngshia, mesüra bangla tangar majungdang züngshia asenoki lira bangla, ano pei akoksa asenoki maremtetra bangla, Christian ka jakla yangjibo mali aji. Aser idakjibo Tsüngrem sentsü moangshia. Aser idakjibo yimjung malitsü. Anungji, Jubilee inyakimdak aketba ama, asenok tamangertem, kati ka tsüngda, aser arogo arogona tsüngda, yim o yimna tsüngda, kishi kinar yongtsü nung, kiyonger kiyongerna tsüngda, aser kibong nunga züngsem o züngsemna yongtsü nung, tatok agütsütepba, aremzüktepba, aser pei takoksa arema yimjung adokdaktsütetra bangla, ibaji Jubilee teinyaktsüji lir aser idakji Tsüngrem sentsüwangshir ta sür. Taküm asenok küm 150 ajungba osang tajung arur külen iba Jubilee amung. Jubilee nüngtem nung, yimtsüng o yimtsüngna yongtsü nung, yimten o arogo arogona yongtsü nung, mesüra bangla lokti balala yongtsü nung, iba reconciliation mapa aika dang inyakba asenoki angashi. Nüchiso agütsütsü asoshia mapa aika dang inyakba asenoki angashi. Nüchiso agütsütsü asoshi, tatsütiba agi apami, jokola küm 3 asoshi, küm 5 asoshi arogo nung atsünga aliba nüburtem, iba talemba nung ya alitsü menüngdaker, nüchiso nüngdaker ta asüba tangatetba nung, itemji arogo bushia arutsü. Jubilee nüngtem nung, aser ibaji Jubilee inyakyim. Aser iba Jubilee inyakyim nungji Tsüngrem sentsüwangshir, ibaji inyakba. Aser ano yimjung adokdaktsütsü asoshi, Ao Senden aser Changki issue-a tajungtiba bena arur külen, yimjung adokdaktsüba osang tajung asenoki angu. Ano ibala process aika dang lir. Aser yamaji asenoki mangashiba memetetba ibalaji aji yimjung adokba aika dang alitsü. Yimjung meyangluteti lir aser asenok. Kü taküm nung, ne taküm nung, yimjung nüngdaker saka yimjung meyanglutetba taküm na asen, mesüra ni asen. Tsüngrem tsüngdang ibajibo sentsütsür asütsü. Aser idakjibo Tsüngrem sentsü mowangshir. Tsüngrem sentsü wangshidaktsütsü asoshi, kati ka den yimjung yanglubaji Jubilee inyakyim liasü. Tasembuba nung, iba Jubilee küm ya, ajak nem anisüngzük agütsüba aser anisüngzükba mapang liasü ta sür. Israel nungertemi Jubilee amungba mapang nung parnoki iba inyak. Alartem aser kilirtem nem anisüngzük agütsü. Alartembo talenba nung mapa, mapa, mapa dang timtema kangshia inyakba nungdoki release sütsür, jokola parnok freedom. Sala chiyokra asünungji parnok minyak. Aser kilirtema, iba Jubilee küm yabo, kilir yabo parnoka, parnok rights lir. Parnoki kiburji tenzüknüra tenzüktsü, metenzüknüra bangla tangar ka oa tenzüktsü aji. Pabo iba freedom jibo kar aji. Saka Jubilee küm yabo kilirtemjia kecha mapa meinyakdaktsü azünga lidaktsü. Aser ano, ali tashi nem soil, ali tashi nem to anisüngzük agütsü, ali to angensa, ali to tusa, metsüjang nütsü kecha minoka asü. Ali mebilemdaktsütsü asoshi, ali nema anisüngzük agütsü. Aser ano ibaji dang masü, saka shirurua, mapa inyakba shiruru nema, kecha nema mapa magütsü anisüngzükdaktsü. Chiyongtsü dang tapensa, shitak agüja mesü ashi parnok mapa meinyakdaktsü ta sü. Iba Jubilee küm ya, ajak anisüngzükba küm aser anisüngzükba mapang liasü. Aser Jubilee küm anisüngzükba nükjidongji kechi süra bangla kuli aika dang shitettsü südi. Saka item rongnung ni tanep ana shiner. Aser iba Jubilee küm parnok anisüngzükba mezüngbuba kuliji aibelena temenen mena lir ta, Tsüngrem mepeladakja lir ta, aser Tsüngrem sentsüwangshi mesüdakja lir, aser Tsüngrem mepelatsüsa mapa inyaksema lir ta sür külen parnoki kecha meyagi anisüngzüka amunga ta sür. Tanabuba kuliji, anisüngzükba kuli ka idaki angubaji, tali tuluba inyaktettsü asoshi, tashi ichidakja renemba küm iba küm ya südaktsü. Iba küm sür külen, Jubilee küm sür külen ano küm tasemba nungji, parnoki wadang tulutiba inyaktettsü asoshi, aser Tsüngremer wadang nung aser osang tajung sayur sangdongba nung tuluba inyaktettsü asoshi, parnok tashi ichia renemtsüba asoshi, anisüngzükba mapang iba mapang ya liasü ta sür. Anungji, Jubilee küm anisüngzükbaji meshiteta litsü asoshi, aser Jubilee sülen tashi ichir Tsüngremer wadang nung tuluba inyaktettsü asoshi renemba mapang iba mapang ya liasü. Jubilee küm süa kasa, asenok asoshi, ali maparen, office mapa nung, mesüra bangla kibong sentongtem nung kecha meyagi anisüngzükabo melitettsü südi. Kecha masü. Saka Jubilee küm anisüngzükdang parnoki tai memenai meshiteta aliba ama, aser ano Jubilee sülen wadang balala inyaktsü asoshi renemshia tashi ichiba ama ajibo asenokia inyaktettsü ta ni bilemer. Na meshiteta lia, ni meshiteta lia, Tsüngremer tashi nung Jubilee sülen, ano Tsüngremer wadang tuluba inyaktettsüsa, na renemtera bangla, aser ni renemtera bangla, Jubilee amungba tajangzükji aji asütsü, aser idakji Tsüngrem sentsüwangshir ta sür. Jubilee ya nüchiso küm, Year of Liberty. Aser iba dak sendakba nung teinyaktsü aika dang lia kasa, Jubilee mapa ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsüji kanga dang tongtibang asütsü. Jubilee dak sendakba nung terenemshitsü teinyaktsü aika dang lir. Saka item ajakji lia kasa iba Jubilee maparen inyakdang Tsüngrem sentsüwangshidaktsür asü masü ibaji asenok asoshi kanga dang tongtibang teinyaktsü. Süra bangla, taküm asenok Jubilee amungdang, iba küm asenoki Jubilee amungdang, asenok rongnung nüchi akaba jangja lir asü masü? Ne taküm nung nüchi akaba nai jangja lir asü masü? Temenen nungi nüchi anguba taküm ka na asü masü? Rongsen meimba nungi nüchi, mapa dang arishia aliba nungi nüchi, mesüra bangla alima wadang balala nung, temenen talenba balala nungi, iba nungjagi nüchi akaba taküm ka na asü masü? Item nungjagi nüchi akaba taküm ka na asüra bangla ne dak Tsüngrem sentsüwangshitsü. Saka nüchi makara bangla asenok dak Tsüngrem sentsüwangshi mesütettsü. Ano Jubilee inyaki mi akinüba ama yimjung asenok nung kar asü maka. Kino kina yongtsü nung, yim o yim na yongtsü nung, arogo o arogo na yongtsü nung, mesüra bangla kiyong kinarden, mesüra bangla kibong züngsem rongnunga, asenok rongnung Jubilee küm ya asenok rongnung yimjungji kar asü maka asenoki bilemdangdi. Yimjung indang jembir, saka asen atepzüng nungbo iba yimjungji makai Jubilee mungra bangla. Asen lokti nungbo iba yimjungji makai Jubilee mungra bangla, Jubilee nükjidong mapenser. Aser idakji asenoki Tsüngrem sentsüwangshi mesüdaktsür. Yimjung kar asü maka asenok. Asenok den anisüngzük kar maka. Jubilee inyakyim nung anisüngzükji liasü. Anisüngzük kar asü maka. Merüktechiba, meshitetba, kümkümshiba, aser Tsüngremer wadang inyaktsü asoshi renemshiba tanü asenok rongnung lir asü masü? Iba Jubilee sülen yabo, ano arogo ya, mungdang ya, ozü kibong ya, ano Tsüngremer wadang asoshi yamaji inyaktsü ta asüba terenemshiba, tuluba inyaktsü mangdang asenok rongnung lir asü masü? Asenoki aika meinyakteta kasa, asenok rongnung nüchi ngutetba, yimjung atalokdaktsütetba aser anisüngzük inyakyim apensadaktsütetba küm ka iba küm ya südaktsütetra bangla. Aser itemji asenok rongnung asenoki atalokdaktsütetra bangla, nai ibaji inyaktetra bangla, idakji Tsüngrem sentsüwangshitsü. Aser iba inyakyim ajanga, iba Jubilee küm, ne dak aser kü dak Tsüngrem sentsüwangshi südaktsütetra bangla, iba asoshi Tsüngremer tenangzükba temoatsü asenok asoshi tulu lir. Anungji iba Jubilee küm ya, tiyaktsü aika liakasa, asenoki iba tangatetba nungji aliba ajanga, taküm nung Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba taküm kaka asütsü merangdi ta ayongzüker, Tsüngremi iba ajanga asenok maneni moajang. Tsüngrem o taret rateta, yangi sentepanga lirtem ajak ajungshi nung, asen sanüker dang kanga dang pelar, Tsüngremi ano maneni ne taküm kibong aser wadang moajangma. Asenok teloki ano maneni Tsüngrem nem tenüngsang agüja ken ka tendi, ken number 270, 270, ali ajungai memetet tashi. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem temeim ni shidi ya limai memetet, pa temeim tulu indang nemzübatem dang shiang, ali ajungai memetet tashi, kechuba Khrista indang shidi memetet tashi, tzüyim ama taochi tulu osang indang ni shidi, temenen ajak nem bangtsür ya ati tekümtet, ali ajungai memetet tashi, kechuba Khrista indang shidi memetet tashi, taküm sutba taochi asen mulungjang nung tesünep, tabenja lima koktetba tamang indang ni shidi, ali ajungai memetet tashi, kechuba Khrista indang shidi memetet tashi, sentsüwangshi alizüngi sangwa chirtem atadar, tatem makaba tasü itamang chirtem adadar, ali ajungai memetet tashi, kechuba Khrista indang shidi memetet tashi. Yangi renema aliba sentong ajak tembang arung nung, tatemsa ni pelaba yamai shiner, sentong nung alir sangru azüngari anir, ministry balala ajanga, kanga dang junga shilem tajung agia, yangi sentepa aliba telok ajak temoatsü ngudaktsü nung, nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi ano maneni nenok wadang aser taküm moajangma. Aser ano iba den külemi telok ya kanga dang arema tanübo mapang tera tali agia agiko saka kanga dang arema memba asoshi telok danga pelaba metetdaktsür. Tatemsa asenok ajak külemi Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademtsü, Tsüngremi iba sentong len aniba asoshi pa nem tenüngsang agütsütsü aser asenoki kanga dang yongya süta benza aliba koba sesquicentennial sentong lir, iba sentong ya tanelar benjongmong ka südakjang ta asenok teloki sarasademtsü aser iba sarasadem matem tashi telok ajaki ano shinga kimai mulu iba temoatsü agia amentsü asoshi ibaji request asür, aser iba sarasadem tembangtsü asoshi yangi asen sanüker Reverend I. Wati Pastor dang asüngdang atar. Külemi sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, na tatemba onok den liasü, na onok moatsüogo ne tenüng asanger, menden nungi tenzüker külen, sentong nung shilem agirtem shirnokisa tajungtiba agi, ne dang sarasadema tanela nung kuli süogo nai parnok moajang. Aser Kibuba mena lirtem, shirnoksa temoatsü nguogo iba temoatsü ya taküm nung mapa küma inyaktettsü nai tashi balaka agüjang aser na onok yariang. Ne onok ashiba ama, iba Jubilee küm, nai onok dak nung ya kangba aser akineba ama onok rongnung, nechi akaba küm asütsü, yimjung akaba küm asütsü, aser anisüngzüka, Kibuba, onok tanela renemshiba, meshiteta amungba, aser Kibuba taküm Tsüngrem tarutsü asoshi sentong renema tashi shiba küm sütettsü iba taoji agüjang. Iba obener onok sensa lidi, sensa lakana tebu temeim, techir taoji, aser tanela temeshi tatemba tang aser teti onok ajak madak lia moajang ta sarasademer Oba nem mulungsa. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi agi onok moajang. Amen. Choir membertem, yangji ken mapang tatsüka ta litsü mepishir. Na mena lidakji minute 1.